Isabel Maria Fernandes, eleitu hodi substitui Expedito Dias Ximenes, sai membru Konsellu Imprensa ba mandatu tinan 2023 to'o tinan 2025. Tersa-feira semana ne'e, bankada CNRT aprezenta lista kandidatura ba membru Konsellu Imprensa nian liuhusi plenária iha meza Parlamentu Nasionál. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Teresa Gusmão. Tinan 2021 liubá, no kandidatu husi bankada CNRT eleitu mak Señór Expedito Dias Ximenes. Tanba Señór Expedito Dias Ximenes agora sai ona membru nonu Governu Konstitusionál, bankada CNRT hakarak submete substituída na'in ida ho naran Señora Isabel Maria Fernandes de Jesus atu preenxe membru Konsellu Imprensa nian. Mak ne'e de'it, ba ita-boot nia atensaun no kolaborasaun di'ak, la haluha ami hato'o obrigadu wa'in. Dili. Isabel Maria Fernandes de Jesus deklara aseita ho nomeasaun husi Parlamentu Nasionál hodi sai membru ba Konsellu de Imprensa, komprometidu atu halo knaar tuir Konstituisaun RDTL haruka. Obrigadu wa'in. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál interinu, Deputada Maria Terezinha Viegas hateten, iha fulan kotuk, SECOMS hamutuk ho Parlamentu substitui fali membru foun ba membru Konsellu Imprensa hodi troka Komisáriu Expedito Dias Ximenes, ne'ebé daudaun ne'e asume kargu nu'udar Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Parlamentu eleje membru ida, maka Señór Expedito Dias Ximenes, maibé nia por agora daudaun asume hela pasta nu'udar Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ho nune'e maka iha fulan Agostu liubá loke fila fali ba submisaun kandidatura ba membru Konsellu de Imprensa nian. Iha meza simu karta ida de'it liga ho nomeasaun ba iha membru Konsellu da Imprensa, maka husi bankada CNRT submete ho Señora Isabel Maria Fernandes de Jesus. Ho nune'e, se permite, ita prosede ba eleisaun ba membru refere, mós ho nia boletin de votu maka ha'u aprezenta ne'e, karik ida ba ida ne'ebé mak vota a favór, ida dehan iha kuadradinhu a favór, kontra i abstensaun. Hafoin aprezentasaun relatóriu, órgaun lejizlativu Parlamentu hakat kedas ba votasaun ba kandidatu Isabel Maria Fernandes, nune'e ikus mai rezultadu votasaun hatudu a favór 39, kontra 0 no abstensaun 6. Nune'e Parlamentu Nasionál kompleta ona membru ba Konsellu Imprensa ba mandatu tinan 3 nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.